Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako da skinete sliku sa Instagrama. Evo, nedavno je došla stranica, pa eto, htio bih vas sve upoznati sa tim novim načinom skidanja slike sa Instagrama. Pa da krenemo. Znači, idemo na Instagram, ovdje odaberemo sliku bilo koju, tako da evo, ovo je usput moj Instagram, tako da ukoliko niste, zapratite me i budite u toku dešavanja. I evo, na primjer, ovu ćemo skinuti, ovdje ćemo kliknuti, pa ćemo kliknuti poveži da on spremi poveznicu slike i stranica se zove igram.io. Tako da ovdje ćemo zalijepiti, stisnuti download i slika će najprije biti nađena. Tako da evo, on je sad pronašao sliku i sad ovdje imamo načine koje da skinemo, tako da eto, nadam se da sam vam pomogao i nadam se da će vam biti lakše. Usput, ko već nije, neka se pretplati na moj YouTube kanal, snimam sve i svašta, imate neke zanimljive video zapise, odnosno klipove, tako da eto, sve snimam pomalo, a bit će tu i još mnogo različitog sadržaja, tako da evo, nadam se da će vam se svidjeti kanal i to što radim i nadam se da ćete se subscribe-ati te pružiti mi podršku u mojem radu. Hvala vam unaprijed i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!